Gelê temaşekar ma, îtya kueşkê Çehel Sultan ya. Sultan Abbas, Sultan Safewî viraşta. Çehel, 40 sütun vun. Esasen 20 sütun ha pa, 20 sütun ha tê. Feqet akisî çî diz en hawuz diz vecen. Enqede hawuz diz akis en çîyo, sütunu vecen. 20, 20 ken 40. 20 heb sütun çîyê, kueşkê, 20 heb iz akisî hawuz vecen, ken 40. Meşhur yo çîya, meşhur yo kueşka. Hatta tê mînyatür est, mînyatürü di çî, mînyatür temsîl herbê Çaldıran tê esto, resim Yavuz tê esto. Eka ma şî ma o resmîz muecnen şima. Enqede binêna ez nizdî ra ez îna bonc. Ez hêç ucê ra şîr. Şêx Sultan Abbas, Sultan Abbas çî, padîşê Safewî yo, 1590 çî de hukum kerd. Wextî de paytaxt Safewî yo, tersê Osmanîyon ver çî ra, Tebrîz ra girot Îspahan. Îtya de zî newe, şehîr newe ra virayşt. Îtya de esêr gelek esêr viraştî. Îna cumî viraştî, kueşk viraştî, baxçe viraştî, çarşû viraştî. Gelek yo medenîyetêko pîl, yanî Safewîyo de Sultan Abbas en pîl, Şah Îsmaîl ra pê en zaf nomeyî vîyeren, en pîl sultan, yid ene îmaratı, kultur îruncu ser epey eser verde. En eserî înke est, en çî, en eser pîyor yi ra mendî. Enqede sarayî pîyorun enqede baxçeyên çî est. Dorverîn baxçe, mîn wertî de hawuz o. Enqede hawuz o. Belê. Îna. Îtya en muze tabî, 100 kaat yin, 100,000 yin, 50 kaat ma o. 55 kaat ma o. Sok yin ziyaret ken, yanî 50 kaat Tirko tibî, ti muzeyin en cumîyun teşkin ziyaret bik. Kum bîyer îtya se wa nêz bizon. Dorverî gelek yo baxço pîl esto. Hocam, 20 heb sütun esta de ma bumar. Yanî hîrye, şeş, hot, heşt, new, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 heb sütun, ena 20 heb sütun çî, 20 heb îz akisî dun çî, hawuz ben 40. Ay ra vat Çehel Sütun, kueşkê Çehel Sütun, yanî 40, kueşka 40 sütunun vun, esasen 20 heb sütun tê est. Yine de en îruncu de medenîyetîn de hawuz her ca de est. Bu îtya de est, hawuz est. Eka optranîna feqet zerê çît. Ene çî Alî Kapu, çî, kueşkê Alî Kapu diz, ene diz, en sütun yin dar ray. Dar ray. Pîyor dar ray, yanî sütun çî nî. Sütunî mermer nî, dar ra viraşt. Zaf weş sütun qede. Mîmarîyên antîke yo mîmarî esto. Ma binêna şi hocam. Ma îtya ra binêna şi. Dinya Sultan Abbasî rîz nimenda, Sultan Süleyman rîz nimenda. Kueşk viraşt ca verde şî. Enî rîz kî gereka îbret biger. Kum şi eser, eg merdum bise eser verden. Îtya zî en com ra en qede çî viraşto, sus viraşt. En qede. Qede. Fek çuê yînî zî en qede. Îtya de her yo herb temsîlen yo mînyatür est en zero. Îtya de yo mînyatür esto, îtya de yo mînyatür esto. Îtya de yo mînyatür esto. Îtya de. Îtya de. He. Îtya mesela îtya carîyeyî, meclis şîîr yo. Îtya mînyatür keyf yo. Îtya de mînyatür herb yo. Enê zî qeydo vun herbî Çaldiran mînyatür ko. Eynî ez zûna şima rê vac. Îtya de zî mînyatür herbî, îtya de zî mînyatür keyf yo. Îtya de. En mînyaturo pîyorun ma nişkên ramêr, bimwên şima. E texmîn ken, endêk bo kubbeyî çend qedey sanat tê est. Gelek yo sanatêko muhteşem yo sanatêk tê est. Belê, îtya kueşkê Çel Sutun ra ez pêro temaşekarû silom ken, Homa silometî xeyr bid.